melihat pemandangan bagus guys. Air terjun Bolang dulu guys, air terjun. Mengandung apa itu aura-auranya mistiknya luar biasa guys. Masya Allah, kuasanya Gusti Allah. Sanggrahan guys, airnya cuur nih. Pepohonannya rindang guys. Luar biasa guys. Pesanggrahan, namanya ini pesanggrahan. Pesanggrahan namanya ini. Ini termasuk juru kunci guys, ini juru kunci guys. Sanggrahan.